You can know the structure like Omuze ogu gukatandika omu bwire bwa Covid 19 nibagira ngu kwiha obwo abaana baingi baize nibeyongyera omu disiturikiti egi. Ekitongore ekirikuranira obugabe bw'abaana ekya Power to the Youth obwahati batandikire ehururu y'okubugana abebembezi, eminyeto hamwe n'abebembezi b'amadiini okureeba ngu barwanisa omuze ogu. Like uh, if you see these numbers I put for you in your concept note, 52% is like half, is more than half the young people in Uganda. And they are telling you, if you get four girls and one, one of them will be pregnant under 15. Yes. And what, what Uganda are we breeding? Imagine you have 14 year olds who are mothers. There, there is a challenge abaana b'abaishiki abari aha nitukimanyi ngu obwire obwingi omuntu yaaza kuheereza omurimo takukira kureeba qualifications zaabo obwire obwingi bakira kutureebera aha mibiri yaitu what can she provide even when you have gone to school n'obu oshomire n'obu oine ebipapura n'obu oine ki sometimes nk'okwija hamwe na n'omwojo omwojo nobaasa kuconsideringa aine first class oku nobaasa even if n'obu wakukora okafuna first class omuntu nanagira what can she provide alongside the what the documents they always look into our bodies what can we offer Zimwe aha nshonga ezibahaireyo n'okugira ngu bamwe omu bazaire baremirwe emyoga yaabo. So abazaire tugarukye enyima tuhereze abaana obwire. We sit with them. They can still change. Omuntu yaaba aine esente ainemu nabona na some medications n'obu yaakuza omu bwamaraaya katukyete tutyo nabukora professionally yes nabukora professionally noshanga akwevuga akureeberera n'abaana kubashashura n'okubashashura we have seen them so kwonka kugira ngu omuntu at least arugeyo because abaana abariyo nibatukora kubi n'abo abaana in most cases abatarashomire kandi abataine sente because omuntu yaatashomire it's not it's, it's okay kwonka yaanakora business ari nk'omushuubuzi tokwetaaga kuba washomire because naaba ari busy we need something to keep our children busy Kwonka ngu especially abaana abagiire omu secondary nibo bakukira kugira ebizibu by'amaani. So if we can get that chance nk'ei ndikwija kufuna, niinyija kuza omu secondary schools making sure ngu naakora program with the head teachers, with the teachers in charge then ngire forum y'okubaasa kushomesezaho abaana abo. Gashakwa Ruth Nuwamanya.